Matthai dal 28nak. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei kate ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah cun an kal. Chikkhatte ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlan khar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu nimtlau bantuk a si i a hnipuan cu hawhra bantukin an raang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai, tiah va chim hna u. Cun kaan chimhmi hna hi philh hlah u. Tiah a ti hna. Cucaah i hnawhnam ngaiin thlan khan an kir. An thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a vun ton hna i, Nan sinah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Amah cu an hun zuan hnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun, Nan thinphang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u, khika ah an ka hmuh lai, tiah a ti hna. Nu pawl cu an kir lioah khan thlan cawngtu ralveng pawl a cheukhat kha khuapi chungah an va kal i tlangbawi upa pawl kha thil a cangmi vialte cu an va chimh hna. Upa pawl he khan an i ton i khua an khan dih hnuah tlangbawi upa pawl nih cun ralkap pawl kha ṭhalo tein zik an nawh hna i, A zultu pawl kha zan ah an ra i kan i hngilh karah a ruak kha an ra fir nan ti lai. Cun hi kong hi mangki bawipa nih thei ai kun, kanmah nih a ṭhat khawhnak chungin kan tuah lai i nannih cu zeihmanh fahnak nan ing lai lo. Tiah an ti hna. Ralvengtu pawl nih khan tangka cu an i lak i cuticun nan tuah lai tiah an timi hna kha an tuah. Nihin ni tiang hin Judah mi nih an vahtermi bia cu hi bia hi a si. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i, Vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna.